Si el ritmo te lleva a mover la cabeza, ya empezamos como es. Mi música no discrimina a nadie, así que vamos a romper. Con lo mío todos se mueven, la fiesta la llevo en mis genes. Yo soy la reina de los nenes. Lights, camera, action. I see you looking at my P.I.C. I know, 그게 땡겨 땡겨 좀 더 땡겨 봐봐 기동차지. Primeiro. Vai mostrar o peitinho pra mim, empina esse rabetão. Ela já tá louca. Vai já quer sentar em mim, eu nunca vou sentar. Vou tirar sua roupa. Todas las veo buenas, si bebo ron, la blanquita y la morena. Keep a secret, care. You got my mind.